Ya me voy a acercar. ¿Cómo está el tema? Hay uno allá a la izquierda, ¿no? Allí no hay uno, o es de los nuestros. ¡No! Que no vale ráfaga, ¿no? Bueno, es diferente. Pues por ahí andará. Por ahí veo uno, pero está muerto. Bueno, el apoyo. Hostia. ¡Joder, majo! ¡Vaya guerra! Joder, macho, me ha costado. Y el venga ahí en medio y se no le daba. No, no, ya le he matado, ya se ha ido. ¿Quién tira con apoyo? El Lozano. ¿Tiene apoyo? ¿Cuántos estamos en base? Iván, ¿sigues ahí?
Vale, si veis la cosa jodida que vienen por detrás, avisanos rápido para ahí. ¿Vamos a por ellos o qué? Vamos a verlos desde aquí. ¿Quién hay por nuestro restos por arriba? Está Iván y creo que tu hermano. Vale, ya va alguien a por ellos. Sí, por ir a apoyarle. ¡Uy! ¡Uy, ese culo! Y no lo veo. ¿Ves al de azul de decente, no? Sí, ahí está ahí. Está un poco lejos. Y luego hay otro. Ya, ese también lo he visto. Detrás de... Allí y de Iván por detrás. Sí, por ir para allá, a ver si... Voy para allá. Sí, me ha dado el apoyo así. Por aquí ya vale como respawn, ¿no? Te ha dado el apoyo también a ti. Sí, claro, con tanta bola viniendo, tío. Hay cuatro ahí, Ya. Vamos para allá, ya somos dos. ¿Y cómo vienen, macho? Vienen una derecha con una vela, macho. Por aquí te diré, sí.
Nos falta una polla a nosotros también aquí. Pues eso suelta. Uy, aquí va una bola, tío. Está ahí a saco. Una bola la ha esquivado en el aire según venía. La ha visto y digo, uy. Es que con eso es imposible, tío. ¿Dónde está tirando? Está tirando. Es imposible, macho. Me metí la rama. Somos solo tú y yo en base, ¿no? Por ahí viene el mazo. Y viene el apoyo también. Ya le hemos dado. Anda. Por detrás y a la izquierda. Es decir, mirando desde nuestra base hacia adelante, viene por la izquierda, mazo. Y mirando desde el cielo hacia la base. Nada, es coña, tú. Pues hay que estar aquí. ¿Eh? ¿Un minuto? Pues ahora que seas tú, nada. Ah, Pues pues vale. son 2 minutos a 2 tíos. 1 minuto y 2 tíos. Vamos por aquí, ¿qué? Sí, están viniendo todos por aquí, los cabrones. Y está el apoyo, hay que cepillárnoslo. Que me está dando caña. Mira. Nos han visto. ¡Vale! ¡Hostia, chaval! ¡Justo en un huevo! ¡Buen tiro!